Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Setiosoft ya. Kali ini saya akan membagikan sebuah pengalaman, yaitu unboxing sebuah keyboard, mechanical keyboard dengan ini dari merek Livin ya. Nah, seperti ini penampakan packagingnya dengan tipe K620 61K. Ini adalah spesifikasinya, bisa dicek. Langsung aja kita buka. Kita akan melihat penampakannya dan apa saja yang akan kita dapat di dalam boxnya ini. Pertama, kita akan mendapatkan kertas seperti ini, yaitu adalah sebuah petunjuk ya, dan juga kabel USB nya itu sendiri. Oke, dan ini adalah penampakan keyboardnya sendiri. Kita singkirkan dulu boxnya. Lalu ini adalah penampakan dari keyboardnya. Kita coba-coba dulu tipis-tipis dengan warna hitam putih. Menurut saya ini warna yang cukup menarik dari pilihan warna yang lain ya. Simple. Dan untuk feel pengetikannya sendiri lumayan oke ya, empuk. Cuman sayangnya ini keycapsnya tidak bisa diganti ya. Jadi ini sebenarnya ada beberapa kekurangan juga. Selain tidak adanya tombol panah yang independen ya, tapi cukup lumayan untuk pemula yang ingin mencoba sebuah mechanical keyboard. Ada standnya juga. Untuk harga di bawah 300.000 ini sudah lumayan oke. Tergantung kebutuhan Anda sih, tergantung kebutuhan masing-masing ya. Kalau hanya ingin dipakai untuk sebuah pemakaian biasa aja, seperti pengetikan makalah atau tulisan-tulisan biasa sih, saya rasa ini sudah cukup. Tapi kalau untuk kebutuhan seperti coding dan kebutuhan-kebutuhan yang
agak berat seperti gaming ya mungkin ini masih kurang ya, karena selain tidak adanya tombol mandiri atau tombol independennya panah kiri kanan atasnya ini, dia juga tidak bisa diganti keycapsnya ya. Untuk kabelnya sendiri ini cukup panjang, mungkin sekitar ya 1 meter lebih lah. Langsung aja kita coba hubungkan ke laptop. Nah seperti ini, ketika sudah menyala backlightnya cukup keren. Selain itu ini juga mempunyai beberapa warna backlightnya. Jadi di samping juga ada variasi backlightnya. Ini untuk mengubah mode backlightnya. Pilihannya juga cukup banyak. Ini dia di sebelah sampingnya, di setiap sisi ada RGB backlightnya. Lalu kita akan coba mengetik di mode gelap. Seperti ini, ketika mode gelap cukup membantu untuk kita yang terbiasa mengerjakan sebuah pekerjaan pas malam-malam ya. Untuk feel pengetikannya lumayan oke dibandingkan dengan keyboard biasa ya. Sayangnya tidak dibekali dengan tombol mandiri untuk panah navigasinya. Kanan kiri atas bawahnya itu harus menekan Fn jika kita ingin memakai panah atas kanan kiri bawah. Agak lumayan ribet kalau mau memakai navigasi, soalnya itu lumayan sering kita pakai ya, lumayan sering sekali. Jadi itu sih sebenarnya untuk kekurangannya dia. Kalau untuk keycapsnya sih bagi saya untuk pemakaian awal-awal untuk mencoba sebuah mechanical keyboard ya tidak perlu lah. Nah seperti ini, kita harus menekan Fn untuk navigasi atas bawah kanan kiri.
Oke, mungkin sekian dulu review singkat atau unboxing singkat dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.